Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita melakukan perjalanan keluar kota. Ini kita bawa cuma dipan sama lemari hias. Bawa dipan, yang atas lemari hias. Muatnya cuma dikit sih. Oh, ada lagi bawa meja makan sama lemari dalam packingan ya, lemari sliding. Kita masih nunggu teman kita ya, lagi mandi dia. Ini bisa dapat ke mobil kita Jas. Oke guys, kita udah jalan tadi. Sekarang kita mau sarapan dulu ya. Situ sarapan lontong mungkin. Oke, ikuti terus ya. Nggak macet, lah guys, macet guys, masuk suasana macet panjang. Mau beli lah Jas, nggak apa Jas, nggak apa kalau mau beli. Ya bang lah, itu di samping itu. Bang, jangan gua. Nggak bang. Ini macet apa lagi? Sebenarnya sih kalau mau beli aja. Ada apa truk ini? Longsoran. Apa? Ini mobil ini sangkut ini. Sangkut ah. Meper gitu. Iya, dia kok kiri jatuh. Jadi kalau dipaksa mau terbalik itu. Sakit rasanya. Udah seperti ya. Kan nggak ada lagi minta sterilisasi kan? Nggak kayak dulu. Kita masuk kanan sini. Maksa kali.
Cuma jalannya aspal aja dia. Kalau dari Kerinci jalannya itu parah Jas. Kau tahu jalan Akasia keriting-keriting itu apa batu-batu halus itu kayak gitu. Apa pulangnya kita dari Kerinci aja? Agak lama memang. Apa ya kayak sempat jadi kan kayak gini panas-panas kan juga aku kesana loh jadinya tumbang tiangnya BP orangnya mati lampu lah sini Jas masih muda ya yang apa kan yang ngatur itunya kan itu wah itu mana di situ tumbang iya lah gambut sini lah pula. Mati lampu nih Jas dari sini ya harus orang itu Jas mati malah kita kaget mana tajuidnya mancing spin saya ya. Di Langgam itu Jasura Sujiwa dia ngantuk guys jalan jauh sekali ngantuk ya lagi nunggu konsumennya suasananya di tanjakan nih genteng kali kau sini Jas wih nggak nyangka pantas si Cici makin sayang sayang. Ini kau tebak Jas, ini simpang ini tidak dari mana Jas? Dari kiri apa kanan? Kiri. Kiri ya.
Mana yang ngirim nggak bisa nih? Dari kanan Jas. Itu ibu konsumennya guys. Sampai ke rumah konsumennya. Bung Jasura sejiwa. Ah. Sana sekolah atas sana tadi Jas. Iya, nyaring kali keren. Kayak di Pitbun kan. Langsung gas. Langsung kita gas.